átti þarna sinn heimavöll og fyrsta flugfélags Íslands nr. 1 var 3. september 1919. Og það var sem sagt Knut Simsen bæjarstjóri í Reykjavík sem fekk frænda sinn sem var í danska hernum, flugmaður í danska hernum, til þess að koma og skoða mögulega flugvallastæði við Reykjavík. Hann kemur hérna og hann þvælist út alla trissur og hann skoðar fjölda mögulegra lendingarstaða sem eru núna undir byggð flestir hverjir, en endaði í Vatnsmýrinni sem hérna besta stað með veðurfarslega og annar hluta vegna. Við sjáum þarna 1937, þá búið að teikna þarna flugvöll með 4 flugbrautir. Og þetta sem sagt í Vatnsmýrinni og þannig búið að teikna þennan flugvöll og hann liggur fyrir að menn vilja skipuleggja. Þið sjáum hérna hérna Hljómskálagarðurinn, þannig að þetta er allt sama svæðið eins og við erum að tala núna. Og núverandi flugvöllur hann liggi lengra til söðurs af því að brautirnar eru lengri, flugvélarnar eru stærri. Og þá var sem sagt, svona bara til þess að menn hérna séu með það á hreinu, vegna þess að 25. október síðastliðinn og þá var sett á laggirnar nefnd, svokölluð Rögnunefnd, til þess að skoða möguleg flugvallastæði. Að á þessum tíma þá var búið að skoða þessa staði hérna, Kringlumýri, Bessastaðnes, Hafnarfjörð, Sandskeið, Rauðhólarnir, eða sem svæðið þar fyrir austan, og Vatnsmýrin. Og sem sagt, Vatnsmýrin varð aftur fyrir valinu sem ákjósanlega staður fyrir Guðvöll. 1904. Veistu af hverju það var? Hvað réð því á Vatnsmýrin? Þetta í rauninni fyrst og fremst veðurfarsleg röksum. Ekki til dæmis stutt í höfn eða... Nei, það var sko í raun, sko á þeim tíma þá voru menn náttúrulega að skoða sjóflugvélar og þá var sem sagt sjóflugskýli og svona aðstæða fyrir það var handtækt þarna. En sem sagt, sko, það sem að menn sá að yrði í framtíðin, það voru landflugvélar. Og þess vegna var farið að skoða flugvallastæði. En í mars 1940 þá samþykkir bæjarstjórn Reykjavíkur skipulag með flugvelli í Vatnsmýrinni. Þannig að þetta eru sem sagt, þetta eru Íslendingar eða Reykvíkingar að ákveða fyrir Ísland og fyrir Íslendinga að skipuleggja flugvöll í Vatnsmýrinni. Og þið kannist við staðinn og þið kannist við hvernig þetta lítur allt saman út. Þetta hafði ekkert að gera með Breta. Það er sem sagt Reykjavíkur flugvöllur í Vatnsmýrinni er ekki einhverjar sko hernámsmenjar þar sem að þetta var skilið eftir í óþökk allra Íslendinga. Bretarnir komu hálfu ári seinna og í rauninni tók á okkur ómakið að smíða flugvöll og fjármagna sem að hefði staðið í Íslandingum. Í dag er Reykjavíkur flugvöllur alveg ótrúlega fjölbreyttur starfsstaður, námsstaður og afþreyingarstaður. Það eru þarna fjöldi af flugfélögum, það er ekki bara flugfélag Íslands og flugfélagið Erni, það eru minni flugfélag þarna líka. Það eru þyrluþjónustu, það eru flugskólar þarna 3, það er hérna flugsögufélagi, það eru flugklúbbar, það eru þarna sko 90% af flugáhöfnum, íslenskum flugáhöfnum eru aldir upp á Reykjavíkurflugvelli, í flugmýrinni. Og það er sem sagt, það eru á 700 einstaklingar núna að læra til flugs eða bæta við sér réttindum á Reykjavíkurflugvelli. Og síðan eru sem sagt náttúrulega tengingin við landsbyggðina fyrir þjónustu, fyrir hérna sjúkraflug og allt þetta dótari. Allt er þetta í miðstöð innanlandsflugsins á Reykjavíkurflugvelli. Og það er athyglisvert að sko helmingurinn af farþegum í innanlandsflugi er í dagsferð. Helmingurinn. Og 4% þeirra eru sem sagt á vegum sjúkratrygginga. Þannig að það eru í rauninni sjúklingar í áætlunarflugi. Og svo eru sko slatti sem eru bara að leita sér lækninga og svoleiðis á eigin vegum. Fjöldi starfsmanna í kringum þetta? Það er svolítið ástíðabundið. Það eru svona 600-800 starfsmenn
og með afleiddum störfum eitthvað 1200 manns held ég muni rétt. Fluggarðarsvæðið, ef þú lítur á það, þá eru sem sagt flugklúbar, flugnemar og annað slíkt. Þetta hópur sem liggur á milli 800 til 1000 manns, sem ekki sem sagt endilega starfsfólk neinstaðar sem sagt í tengslum við völlum, heldur nemar og sem sagt hluthafar í flugklúbum. Flugvallarkostir sem hafa verið skoðaðir. Það eru sem sagt 23 flugvallarkostir sem hafa verið skoðaðir fyrir miðstöð innanlandsflugs. Og það voru 2005-07 þá kom hérna hollenskt ráðgjafarfyrirtæki, NLR. Það fór yfir þessa sem sagt stóran hluta af þessum valkostum sem hafa verið skoðaðir frá því 1940 og endurskoðuðu 15 flugvallarstæði og nokkrar útfærslur af Reykjavíkurflugvelli. Og nú sem sagt verið að taka upp aftur eina ferðina enn með Rögnunefndinni að skoða aftur einhverja staði sem búið að skoða. Og menn að láta sér dett í hug að það vanti eitthvað upp á gögnin eða hugsanlega sé hægt að sýna fram á það að einhver staður sé nothæfur þó að sé búið að skoða hann í rauninni í gaumgæfilega í gegnum tíðina. Rögnunefnd, hvað? Rögnunefndin, hún varð til upp úr, það var skrifað undir 2 samkomulög í Hörpu 25. október síðastliðinn. Og annað samkomulagið var undirritað af borgarstjóra, formanni borgarráðs, Egill Eggertssyni, innanríkisráðherra, Hannu Birnu, og Sigmundur Davíð, forsætisráðherra, og Björgólfi Jóhannessyni, forstjóra Icelandair Group. Það samkomulag snerist það að festa Reykjavíkurflugvöll með 2 flugbrautum í sessi til 2022. Í rauninni að samræma flugvöllin við samgönguáætlun, en samt eingöngu með 2 flugbrautum. Og síðan var annað samkomulag undirritað, en það samkomulag neitaði forsætisráðherra að undirrita í því, og það voru bara Hanna Birna, innanríkisráðherra og Jón Gunnar borgarstjóri sem undirrituðu það. Það samkomulag fól í sér að það ætti að úthýsa almannafluginu, sem sagt einkaflugi, kennsluflugi, æfingaflugi á Reykjavíkurflugvelli fyrir lok næsta árs. Og það sem sagt verið að vinna að því. Og þess vegna sem sagt upp úr þessu var þessi Rögnunefnd, hún var stofnuð til þess að skoða framtíðarmöguleika á miðstöð innanlandsflugs. Og sem sagt að sá þátturinn, hann snýr eingöngu að því að finna lausn á nýrri staðsetningu fyrir flugvöllin. Inn í þessu valkosti kemur náttúrulega Vatnsmýrin. Vatnsmýrin þekkt stærð, þar flugvöllur, það vita allir að hann góður til síns brúks og veðurfarslega hann alveg ákjósanlega staðsettur. Þannig að sá valkostur ennþá upp á borðinu þó svo að fulltrúi Reykjavíkurborgar Dagur B. Eggertsson í þessari Rögnunefnd sé í rauninni sífellt að reyna að spilla fyrir því að Vatnsmýrin verði valkostur. Þá kemur þetta sem að koma upp úr Rögnunefndin að það átti að finna nýjan stað á höfuðborgarsvæðinu. Og ástæðan fyrir því að þetta komið upp hérna, ég vildi vita hver var í almennur skilningur fólks á því hvar höfuðborgarsvæðið liggur. Vegna þess að á fundi samráðsnefndar með Rögnunefndinni, sem að ég hef settið, að þá vildi Dagur B. Eggertsson meina að þetta væri höfuðborgarsvæðið. Að höfuðborgarsvæðið næði frá Hvítá í Borgarbyggð að Hvítá í Gláskógabyggð. Þannig að Dagur B. Eggertsson sem að vill ekki byggja í Úlfarsárdalnum af því að það svo langt frá miðbænum, hann lítur svo á að Skálholt sé á höfuðborgarsvæðinu. En með þessari túlkun, þetta köllum við hérna suðvesturhornið, með þessari túlkun þá er Dagur búinn að setja Keflavíkurflugvöll innan höfuðborgarsvæðisins. Ég setti þetta ganni mín á Facebook og fekk 100 svör og það skildu þetta allir eins og ég, eins og þið sjáum. Að þetta hérna með höfuðborgarsvæði, sveitarfélögin 6. Þannig að þegar að kemur að svona framsetningu, finna stað á höfuðborgarsvæðinu og meina Selfoss,
eða meina Borgarnes eða eitthvað svoleiðis. Þetta náttúrulega alveg fráleitur orðhengisláttur. Þannig að ég gerði þetta gani mín og ég vil meina það að málskilningur fólks almennt sá að þetta sé höfuðborgarsvæði. Og innan þess eru bara 3 staðir sem þarf að skoða til viðbótar við Vatnsmýrina. Og í rauninni búið að skoða Hólmsheiðina og slá hana af. Hólmsheiðin getur aldrei orðið miðstöð innanlandsflugs vegna þess að nothæfi stöðull þessa flugvallar, hann yrði svo lélegur að hann myndi aldrei uppfylla alþjóða viðmið eða íslenska reglugerð flugvalli. Þannig að það í rauninni bara Löngusker. Fólk gerir sér ekki grein fyrir því að flugvöllur á Lönguskerjum landfylling á stærð við Viðey. Þetta svo svakalega stórt. Viðey tæplega 130-140 hektarar eitthvað svoleiðis sem svipað og innan girðingar á Reykjavíkurflugvelli. Þannig að ef þú ætlar að vera með flugvöll, með flugskílunum, viðhaldsþjónustu, bílastæðum, öryggissvæðum og allt saman sem við að éta, þá ertu komið með landfyllingu á stærð við Viðey og kostnað sem leikur á 20 milljarðar. Bessastaðanes, það ákjósanlegur staður. Það var búið að teikna alþjóðaflugvöll á Bessastaðanesi 1960 og það var endanlega slegið af 1973 ef ég man rétt að byggja flugvöll þar og það kom til af því að það var náttúrulega engin peningar til og það opnaðist fyrir millilandaflug fyrir Íslendinga frá Miðnesheiðinni. Þar var Kaninn búinn að byggja flugvöll sem var nógu stór til þess að taka stækandi farþegaþotur Íslendinga og menn gátu farið bara á Keflavík. Þeir sem voru að fara milli landa fyrir þeim var engin orkun að aka þessa leið, sparaði orðfjár. Hólmsheiði, eins og ég segi, það raunin búið að slá hana af með veðurfarsmælingum og svona en Ragnarnefndin að skoða þetta aftur bara til þess að vera vissum að þetta sé alveg pottþétt ekki valkostur og gott vel. Fyrirgefðu, hvað aðalega við Hólmsheiðina sem að gera hana? Það sviftivindar? Það í rauninni, þetta landafræðin, að fjalllendi og annað sem að gerir þetta þannig að norður-suður flugbraut yrði aldrei að neinu gagni brúkleg og þannig að þetta yrði í rauninni einnar brautar völlur, austur-vestur braut og landfræðilega hún liggur svo hátt í landi að þar sem þegar að skýjahæð í Vatnsmýrinni í góðu lagi og innan allra marka þá getur það legið alveg niður í grjót upp á Hólmsheiði. Síðan þessi þættir eins og það kaldara, það oftar sem það þarf að afvísa, þannig vatnsverndarsvæði og þú ert að nota eitrað efni til þess og allt þetta tókar. Þannig að það ýmislegt sem það mælir gegn því. Þetta yrði sams konar fíaskó eins og Gardermoen í Noregi. Sem var líka svona pólitískt ákveðin niðurstaða gegn í rauninni heilræðum allra sem að vissu eitthvað flug. Og svo kostnaðurinn á þessum valkostum liggur á bilinu þetta 20-30-40 milljarðar og það er örugglega vanáætluð. Hólmsheiðin til dæmis í nýrri uppfærðri gamalli skýrslu skulum við segja sem var Reykjavíkurborg lét gera þá segja þeir 14 milljarðar fyrir flugvöll á Hólmsheiði og inn í þeirri tölu það er verulega vanáætlað vegna þess að það á eftir að taka tillit til hluta eins og það þarf að byggja nýja spennustöð á Geithálsi, það þarf að leggja háspillinlínur í jörð, það þarf að færa heitavatnslögnina frá Nesjavöllum og svo þarf að rífa fangelsið. Vatnsmýrin þekkt stærð og í rauninni það sem það þarf í Vatnsmýrina til þess að hún verði alveg ákjósanleg, það er að lengja þessa flugbraut. Og þetta staðfest vegna þess að hollenska ráðgjafafyrirtæki sem kom hérna var að vinna 2 skýrslur frá 2005-2007. Þeir skoðuðu margar útfærslur á Reykjavíkurflugvelli með 2 flugbrautir, með 1 flugbraut voru skekkjaðir til og frá og þeir sögðu að veðurfarsskilyrði í Reykjavík væru ekstrím hvað varðar vindstyrk frá mismunandi stefnum. Það
voru þeir að tala um það sem við kallum vindrós. Vindrós er sem sagt, það var búið að teikna upp sem sagt áttirnar vindstefnuna og vindstyrkin úr hverju átt. Og það er sem sagt það að vera með marga flugbrautir, það er ekki að því að það er svo flott að sjá þetta utan á geimnum, það er vegna þess hvernig ríkjandi vindáttirnar eru. Og litla flugbrautin hérna, hún er bara notuð í rauninni brjálæðilegri. Það er sem sagt útsinningur og norðaustan bál, þá er litla flugbrautin notuð og þá er, hann getur lagst í útsinningi nokkra daga í senn og þá er þetta það sem heldur Reykjavíkurflugvelli opnum. Og sem sagt að loka litlu flugbrautinni, það hefur sem sagt þau áhrif að Reykjavíkurflugvelli fer niður fyrir lágmarksviðmið í Notheimsstuðli og það samkvæmt áhættum að því ég er í áhættumatsnefnd Ísafía lokun á litlu brautinni. Það eru engar mildandi aðgerðir í Reykjavík sem að hægt er að framkvæma sem vega upp á móti þeirri auknu áhættu á flugslysi sem að verður vegna lokunar. Þó þú opnir aðra flugbrautir í Keflavík, þá vegur það ekki upp á móti aukinni áhættu vegna þess það skapast svo mikill þrýstingur að lenda í Reykjavík. Þú þarft að halda áætlun með áætlunarflugið, þannig að þetta er heimavallar þrýstingur. Þú ert með farþegar sem bíða, ef þú lendir í Keflavík, þá er áætlunin fyrir þann daginn farin út gluggann og það er alls konar kostnaður og vesen sem fylgir í sjúkraflug. Menn reyna að lenda vegna þess að annars ertu að fara og bæta klukkutíma við ferðalag sjúklingsins og það er ferðatíminn sem að telur hjá sjúklingum. Og það er ekki línuleg áhætta, það er veldisfall. Síðustu mínúturnar eru miklu hættulegri heldur en fyrstu mínúturnar í sjúkraflutningum. Hérna er bara svona verið að fara yfir þennan nothæfisstuðul sem ég var að nefna áðan og sem sagt að hvernig þetta reiknast, gera ykkur grein fyrir því að 1% stig í þessu er 3,5 sólarhringur, 3,56 sólarhringur, vegna þess að það er 1% af áhrifinu. Og hérna, það er alltaf verið að segja að notkun á stöðullin Reykjavíkurflugvelli sé 99% og ef þú lokar litlu brautinni þá fer það bara niður 98% af því að þetta er bara 1% af hreyfingunum. Það er mjög villandi að tala um þetta svona vegna þess að 3 hreyfingar af hverjum 4 á Reykjavíkurflugvelli eru kennslu- og æfingaflug. Það flug er ekki í gangi þegar að litla brautin er eina brautin sem er í notkun. Vegna þess að það er enginn að fara út á lítilli kennsluflugvél í svoleiðis veðri. Þessi braut getur bjargað litlum flugvélum sem að koma, getur bjargað þeim þannig að þeir geta lent. En það fer enginn með nemanda út í því veðri sem er þegar þetta ber upp á. Og þá er sem sagt fólk að reikna þessa prósentu út frá fjöldahreyfinga, það eru ca. 250 hreyfingar á ári og þið getur tekið það sinnum 40 manns í hverju ferð. Það er cirka bát, það eru 40-50 manns í þessum vélum, farþegavélunum og þannig að ef við tökum bara 250 hreyfingar sinnum 40, þá eru þau komið, 10.000 manns yfir árið. Þannig að það er umtalsverður fjöldi fólks sem að nýtur góðs af því að hafa þessa flugbraut og hún í rauninni getur verið líflínan fyrir fólk út á landi. Það skjóta aðeins inn í það. En af hverju er fólk yfir höfuð eitthvað að spá í lokinni? Kostar það svo mikið? Eða hvað er málið? Vegna þess að Dag Eggertsson vill byggja 800 íbúða blokk hér. Já, ok. Og Valur er með byggingarheimild til þess að byggja 45.000 fermetra hér. Okay. Og þeir ætla að græða svo mikið á því að þeir ætla að borga upp 3 milljarða krónu skuld og eiga skuldlaust nýtt íþróttahús eftir. Þannig að þeir eru að finna öll rauk til að loka þessu braut. Reykjavíkurborg er nú þegar búið að borga valsmönnum hundruðir milljóna í biðsektir af því að það hefur ekki verið hægt að leyfa þeim að byggja þetta. Reykjavíkurborg, sem borgarstjóri þáverandi, Steinunn Valdís, skrifaði upp á samning sölu á þessum skika hérna til valsmanna. Vegna þess að þá átti bara að loka þessari flugbraut. Það átti ekki að skoða það hvaða þýtti en skapaði hlut á bara... Það var áður en þetta hollenska fyrirtæki kom og... Já. Ok. Nákvæmlega. Miðstöð innanlandsflugs er miðstöð sem að þýðir það að ef Reykjavíkurflugvöllur er lokaður þá deyr innanlandsflug. Þannig að
fyrir hvern einasta dag sem að innanlandsflugið í Reykjavík lokast, þá lokast hinni flugvöllum líka. Hér sko rauntölurnar hérna í Reykjavík flugvöllum með 3 flugbrautir. Og hér reiknað, þetta er búið að vera núna undanfarið 2-3 ár, það er búið að vera mjög gott veður, þannig að sko Reykjavík flugvöllur hefur mikið, hann hefur verið meira opinn heldur en reiknaðu stöð hér á líkina. Þetta er þessi reiknaðu stöð. Svona er þetta samkvæmt reiknuðum, samkvæmt reglugerð á að reikna á tiltekinn máta, nothæfisstöðinni. Hér er Reykjavíkurflugvöllur með reiknaða 2 flugbrautir. Þannig þið sjáum að Akureyri myndi lokast í tæpar 4 vikur af því að lokunin á Akureyri bætist við lokunina í Reykjavík. Ísafjörður, þá ertu komin í 50 dagar á ári, af því að Ísafjörður er bara frá náttúrunnar hendi mjög oft lokaður. Þannig að þetta hérna sýnir hvaða ruðningsáhrif það hefur að rýra nothæfi miðstöðvar innanlandsflugs. Sem er nákvæmlega eins og til dæmis sem við ætlum að sætta okkur við. Álfheiður Ingadóttir sagði að 92% nothæfisstöður fyrir Reykjavíkurflugvöll væri bara feikinóm. Þetta er þankagangur. Helgi Hjörvar, hann var á því að ein flugbraut sem rýrir nothæfisstöðunum niður í cirka 80%. Hann var alveg á því að það væri bara fínt að vera með eina flugbraut. Og svo erum við komið dæmi í London City, þetta er bara ein flugbraut. Já, æðislegt. Hvernig eru 30 metrar á sekúndu og blindbylur í London City? Þetta er þekkingin hjá þeim sem er að taka ákvarðanirnar. Hún er bara ekki til staðar. Síðan alltaf að tala um það að það sé sjálfhætt með innanlandsflugið, af því að það sé svo mikil fækkun á farþega, því að öll heilt eftir frétt með ekki. Og hvað miða þeir við? Jú, þeir miða við þetta. Þetta er sko toppur í farþegaflutningum á Íslandi. Og hvaða ár eru þetta? Þetta eru framkvæmda árin fyrir austan. Ef þú tekur 10 ár, ef þú tekur sko 10 ára þróunina, þetta er bara alveg ásættanlegu fjölgun. Þetta er bara alveg ásættanlegu farþegafjölgun þrátt fyrir það að á þessu tímabili, sko hér hækkaði eldsneyti tvöfalt. Hér byrjuðu ríkisálögurnar að hækka, hafa hækkað 50-60%, ég man ekki alveg hvað það er mikið. Þrátt fyrir það er talsvert fleiri, það er talsvert aukning á farþegum í innanlandsflugi frá því sem var fyrir 10 árum. Þetta er bara staðreyndin málsins. Þannig að ef einhver er að reyna að segja ykkur að þetta sé sjálfhætt vegna þess og segja að það er búið að vera 30% rýrnun á ári og þið sjáu bara að Flugfélag Íslands er búið að selja heila flugvél frá sér og svo bla bla bla. Þeir eru bara að selja frá sér vél sem þeir bættu við. Þeir voru svo heppnir að fá þennan topp. En nú er það ríkið, nú eru ríkisálögur að kæfa þessa starfsemi. Hvert er fólk að fara í innanlandsflugi? Þetta er áfangastaður. 70% farþega í innanlandsflugi eru landsbyggðarfólk. Kom það ekki fram hérna? Jú. Já, og það er í rauninni bara til þess að hafa gert þetta. Þetta er allt sem einhverju feitir kallar á farmiða frá skattborgurum. Það er líka ein mýta. 70% eru á eiginvegum. Meirihlutinn af þessu eru kvennum. Meirihlutinn af þessu eru konur á eiginvegum. Ég sjá að það eru 20% á vegum fyrirtækja og 10% tæp. Það eru rúm 9% sem eru á vegum ríkis eða sveitarfélags. Þannig að 10% af farþegum í innanlandsflugi eru okkar kostnað. Af hverju konur? Já, konur vilja síður keyra. Nýta tímann betur. Já, það er bara, þetta eru svaka vegalengdir og... Svo er alltaf með börn og óléttar og En hvert er þetta fólk að fara? Ég er svolítið vansæll með skiptingun á þessu vegna þess að það skipta þetta í Kringlumýrarbrautinni. Og ef þú tekur þetta bara, þó þú tækir þetta bara 200 metra austar við Kringlumýrarbrautina, þá fengir þú bróðurpartina þessu hérna. Vegna þess að hér er Borgarspítalinn og hér er Kringlan. Þetta hérna, ég bara lofaði því að 80%
af þessum hérna 31 á þessum renningi hér. Kringlan Kringlan og Borgarspítalinn. Þannig að þetta villandi, ég vil meina það, sem sagt þess vegna sko, í sannleika sagt, það eru sem sagt 57% farþega eru að fara í þau hverfi þar sem þú ert með opinberu þjónustuna, heilbrigðisþjónustuna og verslunarþjónustuna. Kringlan, sérverslanir, allt þetta dótar í... Skeiðum. Já, þetta er ekki út á landi. Fólk er að sækja þetta, fólk er að nota ferðina og fólk er að koma inn í þetta. Þeir sem er alltaf að tala um það að auðvitað eigi að færa innanlandsflugið til Keflavíkur vegna þess að það er svo hagkvæmt fyrir alla sem er að fara í millilandaflug. 7% er að fara á Suðurnesin. Og samkvæmt könnunum Flugfélags Íslands þá eru 4% þeirra farþega á leiðinni millilandaflug. Það er ekki verið. Niðurgreiðslu, það er eitt af þessu sem er svona skemmtilegt að ræða. Það er alltaf verið að fjallveðrast yfir því hvað innanlandsflugið standi ekki undir sér. Og þetta er bara alls ekki rétt. Tökum þetta bara út frá sko, því að innanlandsflugið er ekkert annað heldur en almenningssamgöngur. Þetta er almenningssamgöngur í Bílulandi. Hvaða aðrar almenningssamgöngur á Íslandi er ekki niðurgreiddar? Strætó, niðurgreiddur 75% af gjaldinu í strætó er niðurgreiðsla frá sveitarfélögum. Strætó út á land, það sem er óhætt að allt í einu þá er ekkert hættulegt að standa á 90 km hraða í strætisvagni. Og strætó út á land er þessi 20 milljarður á ári sem það fer í dag. Og þeir segja að það verið 3 strætisvagnar sem ultu núna í vetur út fyrir veg og í þessum 3 strætisvagnum þá hafði ég verið 2 farþegar. Þannig að það er ekki svakalega mikil notkun á þessu. Ferjurnar, það er alveg rosalegu kostnaður sem fer í Herjólf, í Baldur og Grímsey. Þetta er allt niðurgreitt. Með þess að þungaflutningar eru niðurgreittir. Tesla, rafbíllinn. Ríkið fellir niður 10 milljónir af innflutningsgjöldum á hverjum einasta Tesla-bíl og þeir borga ekkert til gatnagerðar. Þetta er allt niðurgreiðslu. Af hverju á að taka innanlandsflugið sem eru sko hagkvæmustu almenningssamgöngur sem við höfum. Það er ekki nema sko 1,5 km af malbiki frá Reykjavík til Akureyrar. Og þá taka það út fyrir sig og segja að þetta á að standa undir sér. Ok, fínt. Þá skulum við skoða, eins og hefur verið gert núna, hvað þýðir það að innanlandsflugið sé sjálfbært. Það var gerð greining á félagshagfræðilegri útkomu innanlandsflugsins. Þetta var sem sagt verkefni sem að innanríkisráðuneytið stýrði og er gert sem hluti af samgönguáætlun. Þetta er einhver besta arðsemi sem að ríkið getur sett krónu í. Það er 48% arðsemi af ríkiskrónunni sem fer í innanlandsflug og arðsemis tímabilið 2013-53 er rúmlega 70 milljarðar í arð. Þrátt fyrir að þurfa að viðhalda þessu inn í þetta tekið allur ekstra kostnaður, viðhaldskostnaður og uppbyggingum kostnaður á þessu 40 ára tímabili. Það er feiknalega arðbært að reka innanlandsflug. Innanlandsflug frá Keflavík, allir halda þetta þýðir bara að þú bara túsar yfir Reykjavíkurflugvöll og setur Keflavík á miðan og málið þetta. Það er ekki hægt að flytja kennsluflug. Þú þarft að byggja nýjan flugvöll, þú þarft að vera með stjórnarváttrými, þú þarft að vera með flugumsjón, þú þarft að vera með blindflugsbúnað, allt þetta dótar í. Þetta er milljarðar sem að kostar að búa til nýjan flugvöll undir kennsluflug. Þú þarft að auka og bæta samgöngur á landi vegna þess að allar kannanir bera sama brunni með að 40-50% af farþegum í innanlandsflugi í dag þeir fara á AK ef að innanlandsflugið er flutt í Keflavík. Áætlunarflug á Ísafjörð mun leggjast niður, Höfn væntanlega líka, Vestmannaeyjar munu verða sáralítið sem ekkert og helmingssamdráttur á Akureyri sem er stærsti áfangastaðurinn. Egilsstaðir mun kannski halda sér lítið breytur. Það er alveg svakaleg breyting á því hvernig fólk
ferðast. Og þetta í rauninni útilokar fyrir langflestu dagsferðina, fram og tilbaka í dagsferð. Fyrirtæki út á landsbyggðinni, þau segja að ef við missum Reykjavík sem áfangastaðinn og að flugið verið flutt í Keflavíkur, að það voru stórfyrirtæki í útflutningi eins og fiskútflutningur og önnur svona félög. Þau segja okkar fyrsti valkostur er ekki að flytja höfuðstöðurnar til Reykjavíkur, heldur úr landi. Þannig að það í umræðinni. Og síðan það þarf að byggja nýja flugstöð, það þarf að byggja aðgengi. Við munum líklegast missa undanþágu sem við höfum frá flugvernd, sem þýðir að það að setja upp vopnaleit á öllum áfengastöðum innanlands. Þannig að þá ertu komið milljarða í rekstur á því. Þannig að það ekki bara, þetta ekkert svona einfalt mál að það flugvöllur til staðar við bara vendum þar. Þetta ekki svona einfalt. Þetta svona samantekt úr niðurstöðu frá KPMG, sem að KPMG vann fyrir nokkur sveitafélög út á landi og þeir sem sagt í rauninni bara að rekja þetta sem að ég var að tína til að kostnað ríkisstyrk, sem sagt að kostnaður við ríkisstyrkflug mun aukast vegna þess að það eru færri farþegar. Og þeir út með flugfélag, það ekki línulegu breyting á kostnað, þú ert alltaf með einhvern fastan kostnað sem að þú þarft að bera og þó þú fljúir helmingi færri ferðir að þá munar það í rauninni bara eldsneytiskostnað en ekki tryggingum og aðstöðugjöldum og öllu saman fjármögnunarkostnaðar og allt það dótar í það hangir allt saman. Þannig að þetta gjörbreytir innanlandsflugið, það verður allt öðruvísi heldur en við þekkjum þetta og til mikils skaða. Atvinnulíf, sjáum við. Atvinnulíf verður einhæfara stórfyrirtæki með höfuðstöðvar út á landi treysta mikið á flug möguleika manna til að búa fjarri höfuðborgarsvæðinu en sækja þangað vinnu minnka. Og eins og ég segi, það var í tengslum við þessa samantekt KPMG þá kom þetta upp með flytja höfuðstöðvarnar úr landi. Þetta þýðir samdrátt í farþegum og það áætlað að í kringum 150.000 manns myndu fara akandi í staðinn fyrir fljúgandi á árið. Þannig að þá kemur inn í þetta með allt þetta fólk sem að bætist við þjóðvegina, það mun auka slysatíðni, það verða fleiri örguml og fleiri banaslys og ef að menn vilja reikna allt til peninga sem er forsenda 1, 2 og 3 í Reykjavík, það sé hægt að græða svo mikið á þessu að tölfræðilegt virði mannslífs er rétt rúmlega 900 milljónir og síðan misjandi eftir örgumli hvað það kostar. Þannig að þetta fljótt að tínast til í stórar upphæðir ef þú ætlar að fara að meta allt til fjár, sem ég til líka vera mikil mistök. Og fyrir hvað? 15.000 Reykvíkingar í bílastæðalausum blokkum í Vatnsmýri. Já, það vinna neitt bílastæði á íbúð. Já, það er íbúðir sem er búið að samþykja núna til dæmis lýsisreiturinn, 0,8 bílastæði á íbúð. Þú getur ekki haldið barnamæli, það kemst ekki nær. Já, þetta er það sem er í Brautarholtið. Mér langar svolítið að sjá svona 0,8 bíl, já. Þeir eru til í Japan, ég held að þetta er gamli líka. Áttu ekki svona? Þetta er 0,8 bíl. Já. Tveimur hjólum? Sko. Já, ég geti búið að það. Þetta er það sem þeir vilja í staðinn. Þetta svæði hérna er það sem þeir vilja í staðinn. 6.850 íbúðir í staðinn fyrir miðstöð innanlandsflugs. Og þetta er núna er umræðan öll, þetta er dálítið athyglisvert vegna þess að ég tók þetta allt saman í gegn. Það veðmat sem þeir voru með á Vatnsmýrinni var reiknað upp til dagsins í dag er tæplega milljarður á hektara. Já. Og ég fór að fara í gegnum þetta og tók þetta á fundi með Degi B. Eggertsinni milljarður á hektara, býttu nú við setjum smá raunveruleika að prófa þetta. Síðustu 4 blóðúthlutanir sem eru
röski 20 hektarar samanlagt. Meðaltalið af hektarverðinu þar er 0 krónur. Háskólinn Reykjavík, Askja, Decode og núna Alvogen, 0 krónur. Allt saman 0 krónur. Engin penningur. Það sem við erum alltaf að tala um núna er stúdentaíbúðir. Þetta átti að vera þannig sem að það eru svo fínar íbúðir, bla bla bla. Ef þú reiknar með milljarða hektara og tækir lóðakostnaðinn, þá var lóðakostnaðurinn 270-80.000 krónur á byggðan fermetra. Sem að þýðir að sko byggður fermetri íbúðarinnar liggur einhvers stað milli 550 og 600.000. Ok? Já. Þannig að sko fátækir námsmenn, þeir munu ekki búa þarna, eða þeir þurfa að borga fyrir það sjálfur. Með 550 til 600.000 krónur á fermetran, þá ertu komin í það sem að Kalli í Pelsinu var að reyna að selja í Tryggvagötunni. Og gekk ekki, hann bara gæti ekki selta. Þetta er 100.000 kalli meira á fermetran heldur en í blokkinni við hliðin á Jómfrúnni í Lækjargötunni. Þannig að sko bara til að setja þetta í einhvern svona Mig grunar að þessi svipa fermetraverð eins og dýrasta staði Kaupmannahöfn. Já, ég er ekki eins að því. En ef við skoðum eitthvað sem við getum notað sem viðmið, að BSI, Reykjavíkurborg keypti BSI, 1500 fermetra iðnaðarhúsnæði í fullum rekstri, með 1,5 hektara malbikaðan í kringu sig, það voru 510 milljónir. Allt. 510 milljónir, þannig að það er bara hérna með göttuna. Svo ef við förum og tökum slippinn, það er tæpið 2 hektarar sem Reykjavíkurborg keypti af Faxaflóahöfnum og sko slippurinn hlýtur að vera dýrasta byggingaland sem getur fundið í Reykjavík. Þetta er bara sko æðislegt byggingaland og þú getur byggt þarna sko, ef þú hefur peninga til að kaupa svona, þá getur þú byggt sko 5 stjörnu hótel með bara hóteluna og hafnarvæðið. Þeir borguðu 320 milljónur á hektaran. Heldur að dröllan í Vatnsmýri sé 3 sem verður metra en það? Útilokað. Útilokað. Látt ekki svo. Það hlýtur að vera gull í þessari dröll. En ég veit hvað er grafið, þannig að það er ekki gull. Síðan er sem sagt samgöngumarkmið Reykjavíkurborgar úr nýja aðalskipulaginu. Mér finnst þetta mjög athyglisvert. Hérna er raunveruleikinn. 2012. Og gangandi eru 7%, hjólandi 5% og ég bendi á, þetta eru öll farartæki á tveimurhjólum. Þetta er reiðhjól, þetta er vespöld, þetta eru mótorhjól. Þannig að það er ekki nema hluta að þessu sem að nota hjólastíga. Og einhverja hluta vegna sem ég skil ekki að því að mótorhjól og reiðhjól eru alveg sitt og farartæki í mínum haus, að einhver hluta vegna þá er þetta talið saman í sömu tölunni, sem ég veit alveg óskilja. Almenni samgöngur 8%. 2030 í lok aðalskipulagsins, þá ætlaði að hafa rúmlega 3 sinnum stærri hóp gangandi. En hvernig mælingin fer á einkabílar? Mæling? Já. Þeir taka fjölda bíla, þeir taka meðaltöl, það er sko í rauninni nýjustu tölurnar sem eru frá því síðastliðið sumar, að það eru 82% Reykvíkingar sem að fara með einkabíl. Já, en sko hér er ekki mikið meira. Bara ferðamenni, hvert annar ferðamaður? Já, ferðamenn, þetta eru ferðalag sem þeir gera þetta með umferðartalningu, það er búsettur, þeir fá verktaka til þess að gera könnun, þar sem þeir fara og þeir gera könnun meðal íbúða, hvernig þú ferð í vinnuna, hvaða ferðamáta notaru, einhverju þínum eigin bíl, eftir farþegabíl, ferð á hjóli og svo framvegis. Þetta er mjög ítarlegt. Það er fyrirtæki ráðgjafafyrirtæki sem heitir Landráð og já, þeir framkvæma svona ferðavenju kannanir fyrir Vegagerðina og fyrir Reykjavíkurborg og þannig að þetta er allt sem að tekið mjög grundigt og þeir hafa gert þetta sem sumarkannanir og vetrarkannanir og nýjasta kannunin sem ég veit það er búsetukannunin í Reykjavík og það sem er athyglisvert við búsetukönnunina frá því síðastliðið sumar er að hún stangast algjörlega á við megindrætti
nýja aðalskipulagsins. Þannig að sem sagt, aðalskipulagið er á engan hátt í samræmi við það sem að fólk vil, sem er mjög sérstakt. En svona breyting á hegðun stórs hóps fólks, sem sagt allra borgarbúa, svona breyting, svona mikil breyting, hún verður ekki nefnir eitthvað skelfilegt komið til. Þetta verður sko náttúruhamfarir eða eitthvað svoleiðis. Þú gerir það ekki bara með því að eyðileggja götur eins og Hofsvallagötu og Snorrabraut og Borgartún. Þú neyðir ekki fólk með þessum heiti. Það bara verður ekki. Fólk finnir sér bara aðra leið. Hofsvallagatan er gott dæmi um þetta. Hún var eyðilögð að íbúum forspurðum. Hvað gerðist? Stór hluti þeirra sem áður keyrðu Hofsvallagötuna, því hún er náttúrulega stoppbraut innan borgarinnar, þeir fóru út í hverfinu. 1000 bílar á dag fóru bara út í hverfinu. Keyra fram í skólanum og svona. Þetta hérna er eina könnunin sem ég veit um það sem að teki nákvæmlega hvernig fólk ekur. Og sem sagt, þessi 80% hérna, þeir aka meðaltali 37 mínútur á dag. Þetta eru 3,4 ferðir og jafnaði 21,5 km yfir daginn. Þetta er meðalaksturinn yfir borgina. Og þessar 37 mínútur, ok, 15.000 manns flytja í Vatnsmýrina og einhver sparar sér 3 mínútur í Aksmýr. Big deal. En þá tekur honum hérna í vinstri hægum. Já, nú er ég í Háskóla Íslands í vetur og ef maður byggir þarna og þú tekur allt fólki sem þar svo komast út úr þessu hverfi Nákvæmlega. og í hin áttina til komast í vinnuna, þá er varla hægt að komast úr Hafnarfirði í Háskólann og mótnana hin áttina, af því þú kemur að Háaleitisbraut, Miklubraut og kemur einhvern veginn þessi þrenging niður Miklubrautina og þú getur bara gleymt þessu. Þetta er bara allt búsitt og svo er við 5 gönguljós og alls bara kjaftaði. Og ef þú ert að taka hin áttina þá ertu bara með sama vandamál. Þannig að það eina sem þú ert búin að gera, ef þú gerir ekkert í vegakerfinu, þá er þú búin að búa til umferðarteppu. Algjörlega ógeðslega. Þannig að það þarf að þessa leið þetta framhjá Rathúsunum og Miklubraut, það þarf að fjölga þar akrinum eina í hvora átt. Við erum að taka klapparakúðu eða eitthvað. Áður en Gísli Marteinn hætti pólitík, hann og Dagur mestu andstæðingar við flugvöllinn sem ég þekki og ég er búinn að ræða þetta við á með Vatnsmýrina. Miðað við það fermetraverð sem að þarf að vera á íbúðum þar, þá þeir sem að kaupa þarna, það verða ekki barnafjölskyldunar, það verða ekki sem sagt, þeir sem að hafa áhrif á umferð. Þeir sem að muni kaupa þarna eru fólk eins og foreldrar mínir sem býr í úthverfi í stóru einbýlishúsi, það er orðið á stórt fyrir þau, selja einbýlishúsið, kaupa íbúð fyrir svipað verð, skiptir ekki máli, þau eru að kaupa bara þægilegra hendugra húsnæði, það má alveg kosta það sama eins og stóru einbýlishúsið. Þau flytja í Vatnsmýrina, þetta er fólk sem hefur engin áhrif á umferð. Þetta fólk er ekki að ferðast á hátíðtíma, þetta er ekki að fara í úr vinnu eða sækja skóla eða neitt svoleiðis. Hverjir kaupa síðan einbýlishúsið út í úthverfinu? Það er fjölskyldufólki sem er með börnin sem er að fara í fótbolta, fiðlu og fimleika. Þannig að það verður nettó meiri umferð þegar þetta er komið í gegn heldur en fyrir. Og þessi patentlausn að þarna sé sem sagt 15.000 manns sem muni svo leggja bílnum sínum og ekki eiga bíl og bara hjóla og eitthvað svona, þannig að þú sitt laus við 15.000 bíla, það er bara þvættingur. Lífið er ekki svona. Síðan er þetta með hvað flugvöllurinn teppir mikið land. Ýmsir vitringar hafa verið að tala með þetta flugvöllurinn teppir 250-300 hektara lands frá því að vera byggður. Og mér dætti, hvað er það eiginlega mikið pláss? Ég veit að flugvallarsvæðið er 134 hektara. Herðu, þannig er ég búinn að taka sem sagt flugvallarsvæðið, allt sko, alveg eins og rúmt eins og það er. Girðingin er eitthvað, þetta er samkvæmt girðingunni og girðingin hún liggur sko hér og hér og hér og hér og hér og kemur svo hérna í gegn og hér og hingað og svona, þetta hún hér. Það sem ég gerði var ég tók sem sagt allan hlíðarbotninn, alla Öskjuhlíðina, allan Fossvogskirkjugarðinn, Ylströndina og allt saman og þá var ég komin í 260 hektara.
Já, en sem sagt, sko, þetta hér, sem sagt, að taka þessa 134 hektara og segjum að þetta teppist líka, segjum að þetta séu 140 hektarar sem teppast út af flugvellinum, að fara alltaf með svona falskar tölur í umræðinni. Þetta hérna, svæði, sem það tekur þetta úr 140 hektarum upp í 260, þetta er næstuði jafn stórt svæði, þetta er svæði sem aldrei á að byggja á. Hér er hérna brúskur af heilugum trjám og hér já, það má ekki snirta þetta. Það má láta þessi tré ógna flugöryggi, en það má ekki höggva þau. Þannig að Guð forðið að verði nokkuð tíma byggt á það. Og síðan er kirkjugarðurinn hérna. Þetta er bara land sem er stikkfrí og það hefur ekkert með flugvöllin að gera. Ekki nokkuð hlut. Og til gamans hérna, fluggarðarsvæði sem að núna er búið að auglýsa hönnunarsamkeppni háskólans. Þegar nú er alltaf svo brátt í brók hérna, að hanna þetta fyrir háskólan, þá kom ekki til með að nota það næstu áratugina. Þetta svæði er jafn stórt og hérna Hljómskálagarðurinn. Þetta er jafn mikið pláss. Þannig að ef það liggur svo mikið á að henda út 1000 flugnemum og hérna ágöfumönnum og viðgerðarmönnum og hvað er af hverju ekki bara byggja á þessari flöt hérna? Það er helmingin nær miðbænum. Það er alveg fráleitt. Síðan er vilji almennings. Hann skiptir engu máli. Ég var að fundi í dag með borgarstjóra og aðstoðarmanni hans sem að dreymir að verða borgarstjóri. Og honum er bara alveg sama. Alveg sama. Þá 80% þjóðarinnar vilji að þessi flugvöllur sé áfram. Jón Gnarr sletti í góm þegar honum var réttar 70.000 undirskriftir, sem eru fleiri undirskriftir en það eru nokkuð maður hefur nokkuð með fengið sem mótmæli við nokkur í stjórnvaldsaðgerð. Og hann sagði bara, nú voru það ekki hlöfið. Þannig að sko þetta, hvað þarf til? Þetta hljómar er svo valdnýðslega. Maður veldi sér bara, hvað þarf til að þessi menn sem eru núna með þessi völd, hvað þarf til þess að þeir snúa af þessari braut? Þú fella þá í kosningu. Það er eina leiðin. Við erum að vinna því. Já. Það er hérna, þannig að ég segi hérna að með alla þær upplýsingar sem ég hef, ég myndi frekar hafa flugvöllinn heldur en nokkið. Til ég að fara á forsíðuna og sýna þarna hvernig þú varst búin með að færa þetta. Já, byggingar. Ég skal gera betur vegna þess að ég er með það, hvað er ég með það? Hvenær var svo undirskriftar? Það voru 70.000 þær voru afhentar Jóni Gnarr og Degi Bjækjarsinni í Ráðhúsinu og síðan er annar pakki til sem á að afhenda þinginu. Og ég veit ekki alveg hvenær það verður. Það voru flugvöllur á vetum. Já, hvenær var það? Þetta var, Síðast ári. Þetta síðast? Já, við erum komin yfir, já. Rosalega mikið hýsi og landsbyggðar. Ég er að skrifa. Já. Þannig að þú hefur kynnt þeim þetta já. Veðurfarið og allt. Ég veit þetta allt. Þannig að þeir eru að upplýst ákvörðun að vera óupplýst. Já. Óupplýst. Og á fundum, eins og Björn Axelsson sem er núna skipulagsstjóri, ég veit ekki alveg hvað titillinn heitir. Er það ekki sá sem er að fara í framboð fyrir Samfylkingunni í Hafnarfirði? Nei, ekki hann. Ok, alltaf. Ég veit ekki, það getur alveg verið. Já. Þannig allavega, það er bara, þetta á bara að fara úr Vatnsmýrinni og alveg saman hvert. Skýtt með afleggingar. Já, alveg saman ekkert. Hvað kostar? Já, 85 flugvélar þarna, ég skilur. Hvað á að gera þetta? Hérna, svo við förum aðeins yfir þetta. Það sem ég gerði var, þetta eru fluggarðarnir, hérna. Ég tók það bara og færði það á hingað. Ég lengdi þessa flugbraut með 350 metra, þannig að Suðurgatan kemur bara í Stokkhjörnundir, þannig að hún er núna orðin aðalbraut. Síðan er hérna flugstöðin sem er hér,
ég setti hana hingað. Viðhaldsskýli sem var hér, ég setti það hingað. BSI tók það og setti það hingað, þannig að hér er komið umferðarmiðstöðin. Hér er þetta þekkingarþorp eða svæði tæknigarðar háskólans. Alvogen er að fæðast hér. Síðan setti ég hérna blokkahverfi, tók bara ofan úr Breiðholti, copy-paste hingað, setti sundlaug og fótboltavöll. Málrið. Hérna eru komna 2 blokkir sem eru fyrir starfsfólk spítalans. Spítalinn er hérna, þetta er allt í réttum stærðum sko. Þetta er nýji spítalinn. Ég er búinn að það var hérna sem að Valsmenn sko er með byggingarétt á einhverjum 45.000 fermetrum. Ég er búinn að stinga upp á því að það verði gerð makaskipti við Valsmenn, þannig að í staðan fyrir að þeir fá að byggja alla sína blokkir hér, þá verður það hér. Byggja bara hérna eru sko bílaleigur og braggar og eitthvað drasl sko. Bara Hægurland er að fara bara í makaskiptið og hérna. Síðan sett ég stúdendaíbúðir hér og hér. Hvað veistu með það? Það er komið 200.000 fermetrar í Vatnsmýrina á þess að hrófla við flugvöllinn. Og er þetta sem sagt allt, uppfyllir þetta allar reglugerðir og allt í sambandi við flugið svo nálega við brautir? Og í rauninni þá fyrir þetta hérna, þá líklegast þarf að kaupa upp þessi litlu hús hérna. Hörpugötuna. Einarsnesinu, elstu og ónýtustu hús í Reykjavík. En þetta er Hörpugata gamla sem leikur þvert yfir flugbrautina og Hörpugatan er hinum megin líka. Já, það, hérna, þessi. Já. Þetta eru gamli hjallar sem megin ekki Árbæðisafn. Já, þetta var bara hérna þar sko. Það er eitt í sölu núna. Ég er alveg Ísafía eftir náttúrulega. Ef Ísafía væri vinnur okkar í fluginu, þá myndu þeir bara kaupa það. Þá var það farið. Vini, hvað er þetta? Ísafía sko, í rauninni snýst fyrst og fremst það að ákvarða hver má selja harðfisk og hangikjöt í Leifsstöð. Ertu búin að senda þetta á blað líka fjölmiðir? Nei, ég var ekki búin að því. Nei, þú kannski að gera það. Ég meina, er meiningin að finna byggingaland? Ég meina, þetta er ekki besta byggingaland hérna. Mýrið, sko, það er bara spurningur vantar flugvöllin að hafa hann þar eða ekki. Drasli sem er búið að urða líka. Já, ég er að segja það. Hvað er að mynda bröndinu? Þetta er ógæslegt í hug og það eru 1000 tonna af rusli sem að fóru þarna í mýrina. Já, síðu tíma. Já. Öllu sem hægt var að henda. Þetta gamli ruslaðið. Já, þetta eru svona bara urðunarstöður. Já, bara frá hernáminu og því. Já, örgulega fullt eitthvað kemikali, dót eitthvað bröstlanda líka. Þetta er svona, þú vilt ekki að börnin leiki sér í garðinu. Já, ég held að kostnaðin við byggingin þetta er mikið meira í annar staðar. Hann var að segja það á það. En mér finnst þetta bara svolítið flott hugmynd. Þetta leysir fullt af vandamálum. Án þess að eyðileggja það sem fyrir þér. Þetta er til að gefa frambúðana þessar glæður. Já. Ekkert maður skal senda þetta. Mér finnst þetta lyktar rosalega á, þetta með að sjá Valsmönnum, en náttúrulega fyrst og fremst bara gróðafík. Valsmenn er í klandri. Valsmenn er í klandri vegna þess að Valsmenn fara þarna 2005 held ég. Og einu á í Kaffinsfirði? Já takk. Ég held að þetta verið 2005 sko, þá þetta í góðri trú. Og þetta voru sko 800 eitthvað milljónir, tæplega 900 milljónir sem þeir kaupa þetta á, þetta svæði allt saman hérna. Og fá á það byggingarleyfi sem að mér minnir að séu 45.000 fermetrar. Var það upprunalegt markmiðið að fá byggingarleyfið? Já, og þeir ætla að byggja hérna blokkir og fleiri velli og annað íþróttahús og svona. Þetta er svona, metnaðarfullar hugmyndir. Síðan lenda þeir í klandri með það að flugbrautin er ekkert lokað og það stóð alltaf til að opna sambærilega flugbraut í Keflavík. Henni var lokað í sparnaðarskyni fyrir mörgum árum síðan. Gaffir var búinn. Nei, það er fínt, takk. Og það voru sko áætlaðir einhverja 500 milljónir að gera þá flugbrautu og
það var aldrei gert. Og nú er búið að borga Valsmönnum sko 100 milljóna í skaðabætur af því að þeir hafa ekki geta byggt. Þeir eru með fjármögnun á þessu upp á, ég veit ekki hvað það er núna, þannig að þeir tóku þetta merkæðinsaláni. Og það er verið að þrýsta á sem sagt að þeir fái að byggja. Þannig að þeir geti þá greitt upp sína skuldir og þeir vilja græða nóg, sem sagt þeir vilja græða á þessar uppbyggingu, nóg til þess að þeir geti verið skuldlausir með sem sagt lóðina og nýtt íþróttahús. Frábært og allt það sko, ekkert út á það að setja. Nýtt íþróttahús, er ekki eitthvað hjúts íþróttahús þarna? Jú. Veistu hvað Valsmenn eru margir? Hvað ætlar að gera við nýtt íþróttahús? Þeir alltaf fjölga Valsmönnum, ég veit ekki betur. Þetta er bara, það er tekník að þessu og þeir eru með ægilega fín tekník núna í blöðunum daginn. Þeir eru með grasþak og sem sagt þannig að það á að vökva þakgarðana, sem sagt grasið, og það á að leka sko beint niður á jörðina en ekki að fara í dren og lagnir vegna þess að þeir eru búin að vera bora núna í Vatnsmýrinni hingað á þangað til þess að skoða vatnsbúskapinn í henni vegna þess að það er alveg dagljóst ef þú byggir hérna blokkina og svo allt saman þá verður tjörnin bara drullumandi, það verður ekkert vatnsrennsli, hvað ætlar að gera ef þú drenar burt allt vatni sem að núna fer í friðland fugla og svo rennur þetta yfir í hljómskálagarðinn. Það er svo margt sem er aðfinnsluvert í rauninni í þessum tankagangi og það sem að vandamálið er eins og aðalskipulagið 2010 til 2030 þetta hryggast ekki því að rífa þennan flugvöll og samkvæmt búsetukönnunni frá síðasta sumri það ætlar enginn að flytja til þess að auðvelda ferðalög í vinnuna og 4% aðspurðra þeir vilja búa á þéttingarsvæðunum í miðbænum. 3% vilja búa í svona törnum eins og við skólagötunum. Það vill þetta enginn. Í aðalskipulagi frá 2010 til 2030 þá er ekki gert ráð fyrir einni einustu einbýlishúsalóð. Ekki einnig. Þannig að sko, það er ekki verið að gera neitt fyrir fólkið, sko, samkvæmt þessari könnun. Fólk vill búa í hverfi eins og Fossvogurinn. Svona blönduð íbúðabyggð þar sem þú með hæfilega svona, með lágreistablokkir, með raðhús, með einbýlishús, þetta er svona blönduð byggð, þetta er fallegt umhverfi. Þannig vill fólk búa. Fólk vill ekki búa í bílastæðalausum blokkum í miðbænum. Nema, samkvæmt þessari könnun, aldurshópurinn 18-24 ára vilja búa í Þingholtunum. Og það var að gera að byggja eitthvað undir þau. Þetta er fólki sem býr heimi á sér og veit ekkert hvað húsalega er. Þetta í miðbænum. Jæja, og þetta er sem sagt fólki sem á að fara að byggja undir núna, allar stúdendaíbúðirnar, félagslegt húsnæði 3500 íbúðir en sko, tökum þetta allt saman bara skynsamlega fyrir hvað þarf af húsnæði, hvaða stærð, hvaða staðsetning hendar Reykjavíkurborg til dæmis, þegar Reykjavíkurborg lét byggja nýju skrifstofur sínar. Akkur var þær byggðar í Borgartúninu, akkur var það ekki byggðar í Mjóddinni. Mjóddin er alveg kjörinn vegna þess að ef það ætlar að fara að létta á miðbæjarumferðinni þá náttúrulega flytur starfsstöðvar austar í bæinn. Akkur er borgin ekki leiðandi í því. Það gefur alveg auga leið að það er skynsamlegast. Byggingafélag námsmanna, þeir eru að byggja, eru með nýjar blokkir upp í Grafarholti. Þú getur ekki komist í skólan í einum strætó, þú ert að skipta strætó á niðri leið. Hvers konar þjónustu það við námsfólk? En ef þú ferð þarna upp undir, þegar ég býna þarna upp í Grafarholti, röltið þarna með hundinn, stærðar bílastæðir, fullt af alls konar bílum. Það er ekki svona sniðugt að taka strætó þarna og já, sko, nákvæmlega. Og það er annað. Já, með samgöngurnar. Og það sem skiptir mestu máli til þess að ná nýtingu upp í almenningssamgöngum, það er tíðni ferða. Það er ferðatíðnin sem skiptir máli. Og sem sagt eins og maður er að lesa fréttir af því það er verið að henda út 10-12 ára börnum af því það átti ekki auka 100 kall, það var búið að hækka þau strætógjaldið. Sko, það var bara að vera fritt í strætó fyrir skólafólk. Sko, þetta laði ég, þetta stið ég, alveg. Nei, ég alveg tala. Hvernig ætlar að vekja fólk á að nota almenningssamgöngur? Hvernig ætlar að gera það?
þú byrjar bara á því að þú gefur krakkum frítt í strætó. Þannig að krakki getur hvenær sem komið og hoppað upp í strætó og upp í gegnum skólan. Krakkin getur bara komið borð, tekið sína skólaferð, eða sína strætóferð, kostar ekki neitt. Hann veit hann getur alltaf tekið, hann þarf ekki að passa upp á það að eiga 100 kall missan ekki vasan eða whatever. Eða ringi mamma og láta hann sækja. Já, eða hérna, þú veist. Ég hef alltaf fundist að eitthvað svona samgöngur ætti að vera bara vel niðurgreiddar. Hvað ætti það að vera þetta? Ég veit að strætóferðum er þetta... Þetta er niðurgreitt 75%. Það er ógeðslega mikið. Hvað mun að miklu að bæta því við að námsfólk fá frítt? Og það var líka eitt strætó. Þetta var einu sinni. Niður í háskóla. Á morgnana og hérna sem í upphaf og lok dags. Þannig að það væri hægt að taka þarna einhverjar nokkra ferðir sem að væri bara strætó beint allir niður. Það myndi vera hægt að fylla strætó. Já. Dóttir mín, hún er að læra, hérna, hún er í búfræðingnum uppi á Hvanneyri. Og það er hægt að taka strætó frá Hvanneyri til Reykjavíkur. Þetta er 80 km. Vitið þið hvað þetta tekur langan tíma? 6,5 klukkutíma. Wow. Nei, það getur ekki verið. Hvað? Það tekur 6,5 klukkutíma að taka strætó frá Hvanneyri til Reykjavíkur. Nei, ég segi þetta aftur. Já, ok. Það er ekki. Nú, hvert fyrir hann? Akkur er fyrst í það? Nei, þú þarft að fara að bíða í 4 klukkutíma í Borgarnes. Í Borgarnes, já. Þú tekur strætó á Hvanneyri og hann fer með því í einhvern svona útsýnist á rúndursveitina, skilar þér í Borgarnes. Síðan kemur einhver annar vagn einhvers staðar utan á landi, 4 klukkutímur setna og tekur því í bæinn. Þetta er alveg dásamlegt. Ég er að spá í með þetta aðalskipulag, eitthvað 6.850 íbúðir eitthvað sem þeir vilja byggja hana. Er þessar íbúðir sem að þú ert búin að setja hérna inn í, er það jafnmargar? Cirka? Ég man það ekki, ég tók þetta saman einhvern tímann. Man ekki, þetta er ekki 6.850. Nei. En það líka er engin þarf á því. Nei, vegna þess að málið er það, þetta er hérna, þetta er rosalega billeg lausn að segja ok, það fjölgar svona mikið, sem sagt Hagstofuspánni fjölgar Reykvíkingum svona mikið á næstu 40 ára. Og þá þurfum við að mæta þeirri hérna íbúaþörf og að því Úlfarsárdalur er austan við sól og sunnan við mána, að þá verðum við að koma þeim öllum saman fyrir vestan við Elliðár. Fyrir vikið er fólki sem að byggði í góðri trú, keypti sér lóðir og byggði í Úlfarsárdalnum. Þar átti að vera 20.000 manna byggð rúmlega með því þjónustustigi sem að það nærsamfélag býður upp á. Grafarholtið og Úlfarsárdalurinn saman, einhverju 30-40.000 manns og þarna átti að setja alls konar þjónustu sem er þjónustu á svona búsetukjarnar. Í nýja aðalskipulaginu þá var búið að minnka Úlfarsárdalinn niður í held ég 3.000. Það er bara þeir sem eru komnir með að vera. Það er svona svakalegu vandræðagangur en það var mikið kvartað yfir því í aðalskipulaginu. En hvað verður það fram? Hvað er það ekkert að semja þér? Já, þeir sendu inn mótmæli og ég veit ekkert hvað verður það Þeir alltaf á að byggja eitthvað, það verður að reyna að friða alla einhvern veginn núna. Þannig að þetta er allt saman einhverju svona í tómri vitleysu. En hryggjastykkið er í staðinn fyrir að fara að finna einhverja skemmtilega lausnir, eins og, akkur er ekki byggt hérna til þess, tökum Örfiriseyna. Örfirisey er 7 hektarar af bensín- og olíutöngum sem er síðan ekið með í gegnum borgina, gegnum miðbæinn, daginn langan. Akkur er þessi tanga búkaður þarna, akkur er hann ekki fluttur í Straumsvík eða Helguvík? Það er ekkert sem að segja að þetta þurfa að vera inn í byggð, ekki nokkuð skapaður hlutur. Út frá Örfiriseyni, út í Akurey, það er hnédjúpt vatn. Þú getur vaðið, hnédjúpt, og það er ekki drulla, það er bara hraun. Þannig að þar ertu með aðstæðu til þess að halda áfram bara með uppbygginguna, vegna þess að þetta er allt saman landfylling þarna út úr frá grandanum. Það er hægt að bara halda áfram út, bara opna tipp þar og gera bara eins og Gunnar gerði í Kársnesinu. Það sendi bara alla vörubíla þangað með. Núna þarf að aka öllu drasli sem að kemur upp í framkvæmdum í Reykjavík. Það er aka þessu öllu sem er eitthvað út á honum. Þannig að það er... Það er eitthvað aðeins frá landfyllingum. Já. Það er hér á Kópavogi. Ok, já. Og er búin að vera í Siglingbrúnum hérna í þessu lengi. Já.
öll landfyllingin hérna í Kópavogi, við séum bara hérna þetta, hún er alltaf ókeypis. Hún er alltaf ókeypis. Já. Þetta er bara það sem grafið upp úrskurðunum. Nákvæmlega sama gerist að Reykjavíkurhöfn. Allt sem bæst við Reykjavíkurhöfn, þeir opna bara til og svo bara sturta. Og það er frekar djúpt hérna, sko. Já. Það er miklu greinra þetta. Í Sundafni sem Reykjavíkurhöfn bara fyrir djúpt. Hérna á fleiri stöðum og líka þarna fyrir norðan. Reykjavík. Í áttina að grann séð þangað. Það er mjög grunnt líka. Það er ekkert mál að svona víða að halda að það bara leyfa að og fyrir utan það bara hafa opinn tipp. Núna má hvergi það má hvergi sturta út í sjó neinstaðar á höfuðborgarsvæðinu og það er að keyra þetta allt þetta lengst þetta upp staðar hjá upp á Hólmsheiði. eða lengra. Nú er það lengra. Það er búið að loka Hólmsheiðinni. Þetta er að það er Svínarhraunið, þetta er ekki staðar gambilstöðar sem beðir út af, sko. Er það hjá Löfbergi? Þetta er alveg fáránlegt, sko. Fyrir utan það líka, sko, ef þú ætlar að fara í landfyllingu þarna, að sko, það að koma með efni af hafsbotni á skipi, þá ætlar það langt þægilegur og fljótlegra heldur en að reyna að hérna fara að aka burtu allir þessari brullu hérna og fylla upp í það. Og fara meira burt. Já, ég veit ekki hvort þið sjáu það, en bróðurparturinn á Rauðhólum er hérna. Svo er einn Rauðhólum? Styrni sem að stendur til núna. Brettarnir keyrðu Rauðhóluna í Það er Mýrdalsjökul. sem þetta brú hérna yfir í Kársnesið. Já. Í þeim tilgangi einum að hækka lóða á fasteignaverð á Kársnesið. Já. Og þetta ætla sennilega Reykvíkingar að borga ekki minna en 500 milljónir í. Brúin kostar sennilega ekki minna en milljarð. Og Reykjavík borgar sennilega helmingina því. Já. Þetta á að gera, sko. Já. Það er bara búið ákveð að gera þetta. Þarna verður siglingarklúbburinn ónotaður, bæði Reykjavík og Kópavogi. Já, þeir ætlaði að setja brúna á Löfum, var það ekki? Þannig að hún opnist. Já, einmitt. En þetta er bara fyrir hjólandi og gangandi, þetta er brú. Já, þetta er ekki... Já, skoðið umferðina á hjólastígunum. Ef þið hérna náðu að telja á fingrum og tán, sko, einum degi, þá... Þetta er alveg sama með hérna appelsínugulu stríturnar á Geirsnefinu. Ég var hérna í gær hjá Nauthólsvík. Já. Gekk alla leið. 4 sem var að hlaupa og 3 á hjól í hálftíma. Munið þegar... Það fólk einn af þeim hefði farið yfir í Kópavog. Munið þegar Hofsvallagöldu ævintýrið var sem menn fjallust hendur að sjá Hofsvallagöldu, fiskikörinn og fuglahúsin og fánan og þetta allt saman. Og það var heilmikil umræð hvað þetta væri vont, sko, þetta tefði fyrir fólki og þetta væri bara hættulegt og svona. Þá var einhver vitringur sem að fór á reiðhjóli og hjólaði sem sagt, sko stíinn sem var búið að mála með milljón, þetta brýtur gegn öllum götumerkingareglugerðum og ég veit ekki hvað og hvað. Og hann hjólaði fram og aftur Hofsvallagötuna til þess að sýna hvað þetta væri, aðeinslegt og auðvelt og þægilegt. Og mér fannst mjög gott að hann skyldi hafa gert þetta. Vegna þess, hann var með GoPro á reiðhjólinu og hann hjólaði sem sagt, sko, frá Ægisíðu upp á Hringbraut og tilbaka eftir hjólastígunum. Á öllu myndskeiðinu þá voru sko eitthvað á 100 bílar og 3 reiðhjól. Eitt þeirra var á stígunum, máliðu stígunum fínu, þetta var semst á annan tíma. Hinn 2 komu svona blá fyrir í mynd. Og þetta í rauninni segir manni allt. Og ef þið tekir borgartúnið, þá er borgartúnið í skipt þannig að það er helmingaskipting, 50-50, það er jafn mikið pláss sem að þau 10% sem eru gangandi og hjólandi fá, eins og þau 90% sem eru á bíl og strætó. Þetta er alveg klikkað. Það var kostaði ekki 400 milljónir að byggja þessi brú hérna á Geirsnef? Já, 280. Og nú er enginn þar. Ég er oft þar. Ég meina, það er enginn þar. Einn og einn. Já. Þarna gamla hjónið ganga yfir fram og tilbaka á búið. Já. Nei, ég er að segja forgangsröð á fjármagninu, sko. Að nýting á fjármagninu er alveg bara út í högg, sko.
200-300 milljónir bara í þetta tjald hérna, Indíánatjald eða. Já. Og maður sem á reiðhjól, hann getur fara bara 1 kilometer meira. Já, ég svolítið upptíðin þessu valstæmi sko. Þess að ef það fer í gang, þá held ég að það fari bara skriðan af stað sko. Já. Að öllum líkindum. Hvenær, þetta bara komið í gang eða Sko, það fer eftir pólitísku þrekki ríkisstjórnar, eða í rauninni innanríkisráðherra. Vegna þess að innanríkisráðherra þarf að taka af skarið með það hvort það eigi að loka litlu flugbrautinni eða ekki. Já. Er það bara ákvörðun sem innanríkisráðherra getur tekið? Það ekki að setja... Ég er ekki alveg viss hvað innanríkisráðherra getur gengið langt í þessu. En sem sagt að sko, það búið að framkvæma áhættumat. Það sem sagt, ég veit það að áhættumatið, niðurstaðan svo að þetta eykur áhættu, eykur sem sagt, þetta rýrir flugöryggi. Og það ekkert sem hægt að gera til þess að vega upp á móti þeirri rýrnun á flugöryggi. Og þetta líka óyggjandi, eins og nú að sýna fram á, að Reykjavíkurflugvöllur, sem miðstöð innanlandsflugs á Íslandi, mun ekki uppfylla lágmarksviðmið reglugerðar flugvelli, sem byggir á alþjóðlegum staðlum. Kannski verði ég ekki að fylgjast nú vel með, en Flokkurinn og Samfylkingin að fara af stað með þetta án þess að vera búin að finna eitthvað annað og reikna þá? Já, og án þess að ákveða líki fyrir. Þegar viðhorf að sko, ef allt fer á Vesturveg, þá bara hægt að lenda í Keflavík. Þetta eins og fleira, sko. Það meiri þessi þjóðurinn að vill hafa þetta svona, hafa flugvöllinn þarna. En það var ekkert að hlusta á það, frekar flest annað. Þessar hugmyndir valsmanna náttúrulega, þær að mörgu leyti í ætt við margt sem hefur verið að gerast í öðrum borgum erlendis. Þannig að það sé verið að taka einhver svona gömul svæði, fínsvæði og hefja endurskipulagningu þeirra og byggja svona exklusívar íbúðir, sko. Þetta gerast í mörgum borgum erlendis og þarna fasteignaverð náttúrulega óbúslega hátt og eins og þú segir, svona kannski, þú veist, ekki réttu hóparnir sem þú faraði inn og svo framvegis. Já, sko, ekki til þess að uppfylla sem sagt markmiðið, eða sem sagt yfirlýst markmið. Yfirlýst markmið að minnka umferð og mengun og svo framvegis. Ég kaup ekki þá röksemdafærslu. Og svo keyrir þetta náttúrulega upp allt fasteignaverði og þetta er svona bóluhugsunningunni, sko. Nei, ég er bara pæli í þessum íbúðum við sjóinn eða það sem þú kallar slikk. Já, þú veist það sem að marína er? Já, af hverju ætli að gangi svona hægt líka að byggja það? Já, það er góð spurning, sko. Það er hérna Mýrargötu húsið þarna stóra. Og það er svo sérstaklega, sko, þetta er svona kassi og hérna gat í miðjuna. Og þarna sem sagt, það er svo merkilegt með þetta hús að þeir sem að tala hæst að þétta byggð í Reykjavík, þeir eru allir á móti þessu húsi. Þetta hús er bara ekki það sem að þeir telja að sé þétting byggðar í Reykjavík. Þetta er bara stór blokk á stað sem hefði verið hægt að hafa mjög huggulega og mönnum finnst þetta ekki bara að passa. Þetta var við hliðin á Arialshúsinu? Þetta er við hliðin á hérna Þjóðmannasafninu og þeirri fyrir. Þetta er ógeðslega fyrir íbúðum. Já, ég er alveg gríðarlega fyrir. Takk fyrir, ég takk fyrir. Já, bara takk fyrir. Já, þetta var ranskotið og hægt að fá þetta. Það ætlar að senda þetta. Já, ekki smá. Ég trúi því ekki og ég trúi bara aldrei að flugvöllurinn verði færður, sko. Sko, hérna, já. Þeir hljóta að fara
leysa það. Þetta bara alveg fráleitt að alltaf færa flugvöll. Þetta fráleitt. Málið það að það er búin að rekna út alveg feiknarlegan gróða, peningalegan gróða af því að rífa þennan flugvöll. Og ég bara, forsendurnar sem menn gefur, veit ég hvernig er rekna út þennan gróða? Þetta er rekna út með þeim hætti að allir sem eru að ferðast í bíl eru reknar á tímakaup. Þannig að bólugrafin unglingur út að rúnda með vinni sína, þeir eru allir á tímakaupi, reknuðum tímakaupi, það er 2000 kall á tíma. Og þegar þú tekur 150.000 manns og segir að þetta muni spara 5 mínútur á dag fyrir 150.000 manns sem eru með 2.000 krónur á tíman, þá er þetta fljótt að verða alveg tölur, en þetta er ekki krónur. Þú getur aldrei tekið neitt af þessu og greitt niður skuldir eða borga fyrir nýjan flugvöll. Og ef það myndast umferðarteppa, þá... Já, þá er það bara máldautt. Þá er það bara hitt upp á einu degi. En miðað við þetta, ef þú ætlar að taka þetta og reikna þið svona niður á þetta, þá er alveg rosalega þjóðhagslega óhagkvæmt að taka alla og setja á í strætó. Vegna þess að það sem ég keyri á korteri í mínum einkabíl, það fer ég í strætó á 45 mínútur. Og ég hlýt að vera með 2000 kall á tíma í strætó. Það að segja að það sé viljandi ekki gert neitt í strætóleiðum? Af því reikningur segir það? Nei, menn vilja bara ekki eða meiri pening með það. Það sem er með þetta, að þú varst að segja, þeir hljóta að fara. Og ég segi það, þeir munu ekki. Vegna þess að ef maður horfir bara að ég flutti austur eða koma utan og flutta á Fáskrúðsfjörð þegar við verðum að byggja þetta blessa álverðana og kem þarna utan, búin úti lengi og það er rosa uppgangur, allt brjála, allir alveg bara, við erum alveg bara geðveikt hérna og það er byggt og byggt og byggt og byggt og byggt og byggt og ég stóð þarna og ég hugsaði bara að það er eitthvað að. Ég hef alveg búið áður í krummaskuð út á landi á Íslandi og krummaskuð út á landi á Íslandi, þau verða aldrei það vinsæl að það flytja okkar 1000 manns bara þegar þú byggir álverðar. Það er ekki bíó, það er ekkert að gerast. Það er enginn sem nennir að búa á svona stöðum. Og það var byggt og byggt og byggt og byggt. Og uppi standa svo fullt af íbúðum sem eru bara tómar, fullt af húsi til sölu. Atvinnulífið á hinum fjörðunum er bara dautt. Af því öll litlu fyrirtækin, þau bara eru það einu stóru á Reyðarfirði. Þannig að þetta þarna, þeir eru ekki að fara að hlusta á svona tillögu. Þeir eru ekki, þeir sjá bara útreikninga, einhver hagfræðingur er búinn að sitja og bla og þetta er svona og ef við reiknum þetta svona og þetta er allt spá og gæti verið og það lítur óslega vel út, that's it. Gróðinn er svona mikill og það er það sem þeir fara eftir. Það er engin skynsemi í þessu. En þá kemur þetta með follow the money. Follow the money. Það er svolítið svoleiðis. Hvar eru peningarnir? Já, Þú ert búinn að færa rök fyrir því að gróðinn eru miklu meiri, Já. Að hafa hana, og þú ert búinn að reikna, þannig að það er ekki hægt að segja, ekki eins og hægt að segja lengur, að þessi þau græði mér, þeir langar bara að stækka miðbæinn, þeir langar bara að hafa. Já, það er líka þetta. Ég næði aldrei alveg hvers vegna Reykjavík ætlar að loka annarri höfninu sinni. Já. Þeir myndi aldrei detta til hugar að fylla bara upp í Reykjavíkurhöfn og hætta að nota hana. En það er líka þetta, ef við bara tökum skammsýnina. Skammsýnin felst í því, það er bara að vera að horfa á Reykjavík. Búsettu miðja höfuðborgarsvæðisins, veitu þið hvað hún er? Hún er í miðjum Fossvogsdalnum. Ég verði eiginlega að fara, bara sorry. Ekki máli. Hvað er þetta ástæðistögun? Já, að það er búsettumiðjan. Búsettumiðjan á höfuðborgarsvæðinu er í miðjum Fossvogsdalnum. Þannig að ef fólk ætlar að spara einhverjum sporinn, að þá eiga þeir að byggja upp á íðarsvæðinu í Mjóddinni, menn eiga að byggja upp svæði sem eru austan við Kringlumýrarbraut. Það er uppbyggingarsvæðin sem að menn eiga að einblína á.
ég hef gert það á fundum með Degi Bjeggersinni og Gísla Marteini og hvað það, ég hef sagt, tökum bara 2 vinnustaði í höfuðborginni. Það þarf ekki meira. 2 vinnustaðir, þá tökum við 10.000 mann úrtak, Reykjavík og Landspítalann. Tökum þess að 2 vinnustaði og spurjum bara starfsfólkið. Hvar býrðu og hvar starfsstöð þín? Hvernig ferð á milli? Ef þú býrð ekki í sama póstnúmeri og starfsstöðin, sem sagt í göngufæri við starfsstöð, af hverju? Vegna þess að forsendu villan sem er í þessu hjá þessu aðalskipulagi að fólk láti starfsstöðina ráða hvað þú gerir. Sem bara gerist ekki, vegna þess að fólk flytur í hverfin sín, gömlu hverfin sín, allt gott og blessað ef að fólk barnlaust og einhleif, þá velur eftir allt öðru forsendum, svo þú komir börn, þá það gamla hverfið. Því að þú átt þínar æsku minningar, það var svo gott að uppvaxtar árinu og svona, ég var flesti það. Og það er umhverfið sem að það hverfi býður upp á sem þú velur þér, sem að ræður því að þú býður þar. Ég væri ekki að það er eitthvað börn sem skipt skólan eða... Nákvæmlega, þú þarf ekki að laupa með börnin fram og tilbaka og líka með makana, hvor makinn á að ráða hvar þú býrð. Ég þekki fólki í Þingholtunum, einn vinnur upp á Ártúnsstöðum, einn í Kópavogi, einn í já, það er upp á Höfðavatni líka. Þetta fólk, þetta vinnur ekki niður í miðbæ. Það að búa í Þingholtunum þýðir ekki endilega að þú vinnir í miðbænum. Fólk tekur bara bílinn á mótnana. Nákvæmlega, já. Ég skal segja ykkur svolítið með Gísla Martein. Ég er nú búin að vera á nokkrum fundum með Gísla Marteini. Ég var alveg eftir að sjá hjólið hans. Ég er búin að sjá bílinn og svo. Ég býr rétt í háskólanum, en ég keyri samt í skólanum. Já. Það er bara... Þetta er eins og sagt Íslendinga nú. Ég láta ekki með það. Íslendinga vakna upp á vetrarmótni og klæða sig í bílinn og fara í vinnuna. Mér finnst þessi hugmyndin að hafa frítt fyrir börn í strætó og skólafólk, hún er alveg brilljant. Þetta er að venja fólk á það, já. Alveg samkvæm. Bara tala það. Þetta bara... Já, þetta er alveg frítt, sko. Krakkar, þú veist, í dag, þau eru líka bara dálítið upp á foreldrar sem komin, þau kunni ekki að fara í strætó. Já, bara, þau eru ósjálfgar. Hvern og ungar í strætó, það er bara... En þau eru þetta leið, það er þetta leið. Það þarf ekki að fjölga ferðum það mikið, skilur við að þetta er bara, þetta er ekki svo mikill kostnað. Við spörum það með því malbyggið og alls konar drast sem að skemma höfnum, þetta er fljótt og bensin fram og tilbaka. Svo það er í alvörunni að ala upp samfélag sem að lætur sér dett í hug að taka strætó áður en þið dettur í hug að fara í bílinn. Þá gerur það með því að kenna þeim að nota strætó frá upphafi. Og það sé ákjósanlegu kostur. Já, já. Þú þurfum ekki að skipta þrísum frá útkverfinu í miðbæ, sem er fáránlegt. Já, það er fáránlegt. Það er líka bara víða erlendis til hraðleið og svo aðra leið. Já, bara minna vagnar sem að fara hraðar, sko, þetta er eins og servís. Þú veist, það bara minna vagnar og fyll á bara alveg á fullu í kringum Reykjavík, sko. Þannig að sparnaðurinn liggur í að fólk keyrir minna, þá ætti bara að frekar leggja peningin í betri... Hvernig ætlar að fá fólk til að nota bílastæðahús til dæmis? Það er sjáðu Brautarholtið, það er náttúrulega dásamlegt. Það er verið að byggja 97 nýjar íbúðir í Brautarholtinu á stæði þar sem voru 60 bílastæði. En þeir taka burtu 60 bílastæði og setja 97 íbúðir og svo setja 20 bílastæði við það og þar að vera 2 fatlaðara. Þannig að í staðan fyrir 60 bílastæði þá eru núna 18 bílastæði og 97 nýjar íbúðir. Er þetta við hótel? Þetta er stúdendaíbúðir þarna í Brautarholtinu og það var búið að grafa fyrir bílakjallara og það var fyllt upp í hann. Já. En þeir bættu við 4 bílastæðum? Já, bættu við 4 bílastæðum í staðin fyrir alla bílakjallara. Í staðin fyrir að Reykjavíkurborg hefði getað sagt bílastæðasjóður sem er reikið með bullandi hagnaði að bílastæðasjóður bara borgar fyrir bílakjallarann og þetta verður bara bílastæðahús. En hvað lang má Reykjavík tegja sig með bílastæða rukkun? Það komið síðast. Áður var Skúlagata, nú er þetta
tvískipt. Hitt Skúlagata og nýja Bríeturtún, eitthvað svoleiðis. Nei, það var Landspítalanum. Já, þeir eru búin að setja þetta næst háskólanum, næst Borgarspítalanum, næst, það eru ákveðin, sko, þeir eru að færa sig upp á skaftið út allar trissur með svona, gjaldtöku til þess að, þú ferð á Slýsó. Þú ferð á Slýsó, þú ferð með barnið þitt og barnið heldur hérna og það leikur blóð og hvaðina og það er einhver laus stæði í næst dyrunum af því að það stöðmælir. Og þú ferð þar og þú setur inn klukkutíma, 2 tíma, kannski 3 tíma. Þú ferð með barnið þarna inn og þetta tekur 5 klukkutíma. Þú situr allan liðlangan daginn þarna og bíður eftir þjónustu og hvað þá? Jú, þannig að í staðinn fyrir að vera með borgað í stæði þarna samviskusamlega þess að 2-3 tíma sem það helst að myndi taka, þá ertu komið 2500 krónur sekt. Í viðbót við peningana sem þú settir í bökin. Þetta ofsalega vanhugsað. Þetta alveg svona frekar. Man hefur stundum fundist þetta bara ósmekklegt. Á 17. júní sem verðin að setja rukkanir á bílana bara í alvörunni. Mér sérstaklega við spítalar, fólk kannski er fótbrotnar eða getur ekki stigið lappirnar, þú ferð ekki og borgar í stöðmæl og ferð svo síðan þangað. Já, sko, gott og vel. Farðu í einhvern kassa, íta á takka, fáðu streymil, settu helvíti streymil, þetta er bara eins og í Leifsstöð. En sem sagt, ef þú ert að fá læknisþjónustu, þá ferðu bara tóken og þú ferð og setur það og færð kvittum. Þannig að þeir sem eru að leita sér úr læknisþjónustu, þeir fá gratís í þessi stæði. Vegna þess að, ég vorkenni starfsfólki ekki að leggja 50 metrum í burtu, en sem sagt að þessi stæði séu þarna fyrir þá sem eru að leita sér bráðalækninga. Þetta er alveg fráleitt. Ég held að þetta sé allt, það er svo mikið af svona vanhugsuðum og litlum hlutum. Já. Yes. Þetta er bara frábært innlegg í umræðuna og bara mjög aðhaldsað samfélag. Það er nóg að taka. Það er sko af nóg að taka. Ég var líka að hugsa það svo mikið þegar þú sagði sko að þau myndi leggjast að fólk myndi fara að keyra frekar. Þetta þýðir náttúrulega miklu meiri akstur á þjóðvegunum. Þannig að það er ekki reiknað inn í það sem þeir eru að tala aukna vingun og keyrslu í Reykjavík. Jú, það hefur verið reiknað út. En það sem vandamálið er að eitt er reiknaður sparnaður og þjóðfélagslegur ávinningur af þessum reiknaða sparnaði. Og hitt eru bara beinharða krónur sem að fólk er að borga. Þeir sem að það eru 60 miljardar á ári í beinharðum peningum sem er auka kostnaður fyrir þá sem er að ferðast í innanlandsfluginu, sem að þeir verða bara að reiða fram úr eigin vasa. Þetta er ekki reiknað tímakaup og eitthvað bla bla, þetta er bara beinharður peningur sem kemur úr þeirra vasa. Já, menn bara ákveða hvaða niðurstöður vilja fá áður en þessu. Ég meina samanbera þetta nýja spítala, Akkur var það ekki byggt hérna hjá gamla Borgarspítala. Það að flýta alla starfsemi þarna og mynda víðraðir. Akkur var það að loka spítala. Ég er að segja það. Ég vil, það er eitt sem er aldrei sérstætt. Vitið þið af hverju nýju spítalinn er þarna það sem þetta staðarvald. Ef þið farið á heimasíðuna, þá kemur fram það eru 2 megin ástæður. Þetta er nálægt flugvelli. Nei. Það var ekki en þú veist, það var einu sinni að segja það. Hér er talað að þetta sé helmingurinn af starfsfólkinu býr innan göngu- og hjólafæris. Þeir segja sem sagt að 25% starfsfólks býr innan, ég veit ekki að það hefur 14 mínútur, ég veit ekki að hverju sagði ekki korter, en 14 mínútur. 25% starfsmanna Landspítalans búa innan við korters gönguferðar frá spítalanum og önnur 25% búa innan korters hjólatíma frá Landspítalanum. Ok? Það kemur hvergi fram hversu margir gera þetta.
Það kemur hvergi fram að 50% annarkvort ganga eða hjóla, vegna þess að það ekki svo þess. En ég fór að ganni mín að skoða hvað í rauninni þýðir korters labbitúr og korters hjólatúr. Og korters hjólatúr, það frá Eiðistorgi að Elliðám. Nei, ekki alveg. Hvað heitir það? Eiginlega, hvað skal ég segja, nei, hvað heitir gatan sem að liggur alveg niður á Sundahöfn? Þetta jafn langt í austur eins og Eiðistorg í vestur. Þetta sem sagt, þetta í rauninni niður undir, já, þetta bara niður undir hér, sko. Hvað heitir gatan sem að Vesturlandskap? Já, þetta svæði. Og svo allt norðanvert Kársnesið og vel inn í Fossvoginn. Þannig að sko bróður, já, ég með þetta bróðurparturinn þessa myndi hérna. Þetta hérna, þetta hingað og hérna. Þetta 15 mínútna hjólafæri. Og þá segir maður, sko, hvað búa hinn 50%? Jú, þau búa náttúrulega fyrir utan þetta svæði hérna. Hvað veltum við að þeir búa ykkur stað hér? Ég vil setja þennan spítala hér. Ég vil bara fella Svartaskó og, já, Svartiskóur, það er hérna, já, það er Dópistabælið þarna já, þetta er þarna fyrir neðan Borgarspítalann, sem sagt við Grínmýrabrautina. Við Fossvogsdalinn? Já. Þeir eyðilögðu þann möguleika með því að byggja hérna Rauðakórshús eða þessa blokkir? Nei, þetta eru margir hektarar. Þetta er sem sagt skógrækt ríkisins hér. Já, það, já. Þú sér Dópistabælið? Þarna sem sagt, það er ekkert, menn eru bara þarna í hérna, bara þekkt greni þarna svona, fælast þarna. Þetta er bara, já. Það eru bara, eins og ég segi, Borgarspítala rýmið þarna, það er alveg nóg að byggja stærsta spítala þarna. Já, það er nóg pláss þarna, og þá getur við byggt sko spítalan meira upp í loftið. Já. Hugsið ykkur, sko ferðavegalengdirnar í flötum stórum spítala. Það þurfa allar að vera á golfbílum. En ekki mikið af þessu búið ákveða að setja spítalann á það? Sko, það er búið að eyða óhemju peninga. Jú, það er búið að taka peningana, 60 miljardar frá Símanum, fyrir þetta spítala sem við erum ekki búin að sjá það. En við fengum aldrei þá peninga þess vegna ekki byrjað að byggja. Það er ekki byrjað. En sko, hinn ástæðan, veit þið hver hinn ástæðan fyrir því að setja spítalann þarna? Það var til þess að geta nýtt svo gömlu byggingarnar. Og ég man ekki betur heldur en að rökin fyrir nýja spítalina hafi verið þau að gamli spítalinn var ónýttur. Gömlu húsin voru svo mörg og þau voru ónýtt. Það myndar alveg rosalega. Það var það hóttin. Ég ætla einmitt að segja það, þurfum við önnur hús. Þarf ekki bara að hugsa betur þetta og frekar fá betri tæki. Þeir sögðu það, það er gammalt. Þeir sögðu það, ef þú tekur lán fyrir þessu spítala, því það er ekki til einn einasta króna í þetta, þú tekur lán fyrir þessu, bara afborgun af vöxtunum, bara af vöxtunum af þessu láni. Það er tvöfalds upphæð sem kostar að reka allt heilbrigðiskerfið út allt land. Ég veit að sko, ég hef náttúrulega verið að vinna upp á spítala og ég var að sko sýna fólkinu í lúnabólgu og það var svo kallt inni, samt var ég á hlaupum og fólk með svona þunnar sængur, þú veist, og fólk með lúnabólgu og hita og þú veist, leiðum maður bara ókvæða vindur, þá var óslega kallt inni. Þannig að það var með lúnaþembu, hann var í uppskurð á lunganu, það var slanga úr lunganu hérna út og laga ykkur vöku og svona, smekklegt. Hann var settur inn í kompu, það var ekki pláss fyrir hann og það var ryk inn í kompunni, ég var brjáluð. Það var ryk og þetta var bara skítu kompa, þetta var ekki þeim að kenna.
En ég er bara... En sjáðu líka hönnunarforsendurnar fyrir nýja spítalanum. Veitu þið hver var það voru svona hönnunarforsendur að sko það væri svo fallegi garðar og fallegi sem sagt bla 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 sko í umhverfi þar sem að fólk fársjúkt og lagt inn á spítala sem sagt þú ert ekki að leggjast þarna inn. Þetta ekki svona sko tíand toast on the patio. Þetta bara fólk að koma þarna inn og það skiptir ekki máli þó að það sé eitthvað huggulegt þarna úti fyrir starfsfólkið. Það sem að skiptir máli að byggingin sé praktísk fyrir þau not sem að ætlast til af þeim. Og það ekkert fljótlegra heldur en að taka, þegar þú ert að fara með sjúkling, þá ferðu með sjúkling fram á gang, inn í lyftu og upp og niður. Það fljótlegasta leiðin á milli stað. Ekki vera á hlaupahjóli fleiri kílómetra á dag, veistu, ég alveg talaði. Það alveg eins og ég segi, ég vann í Borgarspítala í marg ár og þetta var mjög hægframt svona, það í líftæmi sko, þetta ekki svo stór fleiti og þetta var bara alveg upp og inn og svona og nú það, sem sagt, ég vilja fá smerri einingar til að hafa, ég meina, akkur ekki byggja svona. Það fara mikill tími hjá heilbrigðisstarfsfólki bara í göngutúra innan byggingar. Það alveg ævintýrt að þið þekkir þetta. Ævintýrt. Ég var að vinna endurhæfingadeild, það kom með þetta bakstra. Já. Það fór bara alveg dagurinn í að lappa. Maður var ekki einn í deild, maður fór á alla deildir sko. Ég var aðstofað með sjúkrafélaga. Það var eitthvað búið að færa endurhæfingadeild. Já. Við erum komin bara út í eitt ásett að skipula á borginni. Hvað segir þú Siggi minn, hvernig hefur að fella þessa bjána? Já, það er svo óverðnanlega vinsælir. Já, ég dag. Sko getur Hvað þetta? Gáttu bara upp á 10 manns og byrja á að nefna oddvita frambóðana í sveitarstjórnarkosningunum. Og fólk segir Dagur og hvað heitir hann og það sagði ég Dagur og ég bara mann það ekki. Þetta bara svoleiðis. Þetta eins og, það var gerð aldamótakönnun síðust aldamót. Og það var það var spurt sko hver var í maður aldarinnar, hver var í kona aldarinnar, hver var í stjórnmálamaður aldarinnar og eitthvað fleira. Og sko, við gerum okkur grein fyrir því að 20. öldin er alltaf merkileg í íslenskari sögu. Það sko, við fáum sko, heimastjórn og við fáum í rauninni allt sem að gerist í íslenskri pólitík sem að gerir Ísland að fullvalda þjóð og sjálfstæðu lýðveldi, það gerist á þessari 20. öld. Og hver var stjórnmálamaður aldarinnar? Davíð Oddsson. Og það það sem fólk þekkir. Jú, það það var fyrsta sem kemur upp í hugann, sem hann heyrir oft. Þetta meina það að allir að tala Ekki Jón Sigurðsson, eða? Ég sagði það, að Dagur, hann að vinna í því að vera í fjölmiðlum. Hann opnar ekki umslag öðruvísi heldur en að koma í fréttatilkynningu. En þú veist, sem hefur líka bara áhuga á að vita, þú veist, framhaldsskólakennari, þú veist, hvað þetta, þú veist, það eins og sé engin málefni, þú veist, sem eigi hug og hjarta þessu ungu kynslóð. Það bara, ok, allt í lagi að þetta hafi gerst með Jón Gnarr, en ég meina, koma Píratarnir inn. Það eina sem tala já, bara betra aðgengi á netinu. Punktur. Þeir eru ekki búin að segja neitt annað. Fylgið sem þeir eru með er ekki neinu samræmi við Þeir eru að fá óánægju. Óánægju fylgir og þá sem eru óánægju á þinginu. Það líka því þeir eru með þingmenn og þeir eru alltaf í umræðinu líka Píratar sko. Skilur, það hefur rosalega mikið. Það skiptir máli. Það er hort að hvað þingmenni getur, þeir vita það, en ég efast að fólk viti hver leiðir lista Pírata. Nei, en það bara þeir eru eitthvað sem að gera eitthvað aðeins öðruvísi en við segja bara það. Já, einmitt. Það er eins og að það sé alltaf bara tónar, þannig bara alveg ótrúlega. Þú veist, þeir voru að gera svona tilkynna frambúður Reykjavík, þá voru þeir að mælast, þú veist, 10-15%. Skilur það bara því að þeir eru á þingi? Ég fíla þetta ekki, ég fíla ekki að fólk sem bara ákveða eitthvað út í loftu. Þú sjáðu líka, þegar núna er verið að tala húsnæðisúrræði fyrir ung fólk og nema.
og sko kjörnir fulltrúar að fagna umræðu gámabyggð. Já. Hörðu, gott og vel, gámabyggð. Hvað er verið að tala? Jú, við erum að tala innréttaða 40 feta gáma, 27 fermetrar, hörðu, á 80.000 krónur á mánuði. Já, bara dýrt. 3.000 krónur á fermetra. Já, það einhverju gróðapunkar á bak við þetta. Follow the money. Follow the money. Það er eins og að væri verið að fagna þessum bröggunum í kannastæðinu. Já, einmitt, já. Já, alveg. Það einhverju gróðapunkar að Ég held að þeirra verið flottir. Alltaf svo græða á. Þetta er absúrt. Þetta er umræða núna til dæmis eins og 60 milljarðar sem að ríkið ætlar að sýta í þessi leiðréttingar. Enginn pæla í því að með þetta 60 milljarðar eða 180 milljarðar, ég meina, það er hægt að lesa vandamálin alla hérna í samband við húsnæðismál. Já. Ég skil ekki, ég hagnast ekkert á því, það er bara verið sjömmir, sko. Ég ætla að leika þetta. Ok, hérna er skuldaleiðrétting í ríkissjóðs. Þú er hinn passa. Já. Nei, hann tekur mína Það er ekki eins og ég sé að taka þessa peninga frá einhverjum rækjum. Svo öðrum meira. Hann nær mína auka spartnaði líkað á leiðinni, sko, þegar hann er að sýta í hinn passa. En ég skil ekki hvernig er hægt að plata okkar í því, ég meina þessi 60 milljarðar sem að þið segist alltaf, ég meina það leysir húsnæðis vandamál, hérna í Reykjavík og í allt landið. Ef þetta ef ríkið er tilbúin að borga. Og akkur ekki, sveitafélagið tekur ekki eitthvað af þessum, ég meina þetta sveitafélagið búin að tappa mikið í þetta, akkur tekur ekki bara summan 20-30 milljarðar fyrir Reykjavík, 10 milljarðar fyrir Hafnarfirði og svona tók. Já, Björgvin, manstu hvað kvótagjaldið er ekki 13 krónur, eitthvað svo leys? Í dag? Já. Jú. Svo bara sem dæmi, að sko þorskígildiskílóið núna, kvótagjaldið af því er 13 krónur og allir gráta eins og stúpningrísir. Grænlendingar, þeir gerðu samning við Evrópusambandið og þeir fá 152 krónur á þorskígildiskílós. Íslenskir útgerðaraðilar, þeir gerðu samning í Barentshafinu, hvað borga þeir? 118 krónur. 13 krónur í Íslandi. Já, og svo verður að tala að það sé ekki meðgjöf. Það er eins og lýsispillunar. Og allt í nafni hagræðingar, hvað er að gerast núna á 3 vinnslustöðum út á landi? Það er ekki sama dæmi og gámar. Það er ekki sama dæmi og gámar. Það er vassa. Já. Fólk er að þá að borga þetta allt saman. Nýjan flugvöll? Já, og bara allt þetta sem Það þarf ekkert að borga. Það er Valsmenn. Það er bara ég og þú. Það er bara ég og þú. Vegna þess að það er svolítið merkilegt að sko, nú vorum að tala um þetta, samkvæmt lögum, nú ætlar borgin að í rauninni láta rífa